Dramaturg Natalya Vorojbitniñ stsenariyi boyunca Kiborglar bediiy filmini çıqarmağa devam eteler. Film Çernigiv yanındaki arbiy aerodrom territoriyasında çıqarıla. O, Donetsk ava limanını qorçalağan askerlerge bağışlana. Dört bölümden ibaret olacaqtır. Filmniñ büyük taqdimi dekabr altısı Ukraina Silâlı quvetleriniñ kününde olmalı. Negizinde Major lağabı olğan çalğıcınıñ ikâyesi tura. Ana-babası zengin olğanına baqmadan, yigit göñülleriniñ sırasına qoşulğan edi. Kiborglarda oynağan aktörlarnıñ çoqusı tek ekranda degil de, ATO zonasında da cenkleşken edi. Memleketimizniñ kelecegi bu kibi yigitlerge bağlı olğanını aytmağa ister edim. Aqıllı, mearetli, vatanperver yigitlerge bağlı. Olar ölüm, ömür, dostluq, menlik qıymetini yahşı bile.